Wagwan, my lovely people. Yeah, ma. Yan ku watchira Update Guy TV ka watchira man ti guy ŋɔ maa yaa ku yina ti attack adu galli ka bela ka zo maa yaabi ka mi ka yɛltɔɣa bihi ka o mi yɛli o video maa puuni na dama ni di be ka ti ni bi shi ni adu galli ni adu galli nyɛla ŋun yɛn dam Tamale bahi. Ka yɛltɔɣa bila shee wum zo maa ni vibe vibe shɛli ka di fiila shɛŋa he n bɛ niŋgbani bɔri ni chaŋ ti deei lala short video maa ka kana. N nyɛ tinima n nyɛ adugali ni ni binshaɣu ŋun pun ni o yiɣisila tɔbu yi ŋɔ yi bi niŋ careful ka woonu tɔ a yɛn yɛli bɛn yɛli ni a conclude mi o ni ku ʒina o ni ku ʒiya n yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di gbunni lala niriba maa ma mi bi daa mali right ni bi kana ti bu amaa bi daa bi niŋ lala ka gba zaa chaŋ na yili ti yɛli ma a ni ka yɛm ka ʒiya yɛri a ni yɛri shɛm maa bi gba daa respect la naa maa ka bi kana ti niŋ a binshaɣu ka zaŋ a complain chaŋ ti ti naa maa nyɛ ma man wummi naa maa fiila ni ni several times ka o bola ka a bi kana a ni ti ʒi radio zuɣu n disrespectiri la a naa maa n yɛri yɛltɔɣa yiriŋ yiriŋ maa na so ŋun daa suhu deegi a maa o jilima zuɣu ka o daa zaŋ a bahi maa di pala binshaɣu zuɣu nyin noo n daa chaŋ ti yɛli n yab Gutwe naa ni bi timmi sandaani n niŋ ka a labi n ti bo bindirigu di ni bindirigu a tiɛha ti bi wumli mi pumpɔŋɔ ka bi tim sandaani deega nyin bi lan yɛrila a chɛrimi ya ni nyin niriba n daa zaba a zuɣu banim nyɛ a niriba a niŋdi binshɛɣu a tiɛha so bɔrimi to ti ni yuuni ŋun kam bɔri a du galli ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa kam lahi ʒiba ku yɛlima a ni ku niŋdi binshɛɣu maa di daanfaani nyɛla bo bo mi nyɛ rediyo bee boli nyɛ a boli so na ti bo o bɔhisi niriba maa ka a bɔhiri tira di daanfaani n ku be rediyo maa zuɣu educative program bo ka yi na mi niŋ ka di mali niriba anfaani di ku pa biɛɣu kam yila biɛɣu kam yila di anfaani a mi ku boli teacher so na n ti ʒini ka o wuhi a bihi a yɛn niŋ shɛm yirin n tiri orientation concerning education bia ni yɛn yiɣisina n ti tooi chaŋ shikuru n pii yaɣa shɛli din yɛn mali o anfaani kamani yirin general arts business science a yɛn dolli shɛm halli n ti tooi achieve a na mi niŋla a program a lifetime ka bin bo educative binyahari ka a niŋdi ka ʒiya yɛri ni nyini nyɛ voice for the people a pa binshaɣu Naawuni zuɣu ti bi yɛn ʒiya ka a disrespect n labi n yab lama shee na m po Naawuni a ni yɛli yɛltɔɣa shɛŋa maa m po ni di nyaŋ a yaa a mi ni ni ti police station kam nyin yɛli n yiriŋ ka bi zaŋ a kana nayili maa ka a bi kana m po na ti ni yɛn kana ti gbahi ga kana nayili maa Naawuni zuɣu a ni ku niŋdi ka di ŋmanila like kaman a kɔŋko n-nyaŋ bia yariga maa sokam nyɛla bia yariga radio mi ka a mali yɛri maa ti gba zaa mali ti yɛn doli so shɛŋa n yɛlli ka di paaga cham nimaani ka a ku ʒiya yɛri ninkurigu ŋɔ yɛltɔɣa la a bi zɔri dabiɛm a bi mi ni a ni kurigi to tɛhimi ni one day a gba yɛn kurigimi Naawuni zuɣu din yo a samli a ʒiya turi ninkura ka ni yɛn niŋda ni bi bi mi radio ka sokam yɛn nyɛ radio presenter. A na ku watchira Update Guy TV ka a watchiri maa yamma a mi zaa wum nigga maa ni vibe maa yamma so din ku beni m-bala maa n tiɛhi gba hankali ni ku nyɛ shɛli m-bala maa yamma so keep on supporting Update Guy TV ka kpaŋ yi maŋa ka yi subscribe ti YouTube channel maa ka pushira yamma we out.